izlet se obeta, tako da gremo na obrobje Kamniških hribov, na vrh Korena, Kompotelo, Mrzlico pa do Medvedje jame. Lepo bo, ostanite z nami, pa se vidimo na parkirišču pod Nihalko v Kamniški Bistrici. Čau, pejmo! Me prav zanima, na katerem višincu bomo danes prebili tole meglo. Prečkamo glavno cesto, pogremo pa v bistvu pod Nihalko, pa čez most, čez Kamniško Bistrico, po dolini Korošice, ob potoku Korošici do Markove ravni. Po moji oceni ene 5 km. Po dobrih 5 km gozdne ceste, malo pred Markovo ravno, pa začnemo slediti markacijam, ki nas usmerijo malo desno. Po 1250 višincu se nam pa z leve preklop pot iz planine v sredek, mi se držimo bolj desno in zavijamo res na gozdno potko. Jaz moram pa en štuk dol dati, je kar malo vroče že. Pot se vzpenja v ključih čez Bukov gozd, malo se nam pa preklop še ena pot iz leve in sicer iz Krvavca, ko se pa spomnim, da sva enkrat že z Reksom bila, pa da je ful slabo markirana. Po moje, če ne bi me psa, sploh ne bi najdel. Mogoče je zdaj že boljš, ne vem. Vidimo deca, ampak ga bomo danes zaobšli, razen če jo kakšne nepredvidljive okoliščine, da ne bomo znali poti najdeti iz Mokrice do Medvedje jame. Bomo videli. Ko smo enkrat na tejle odprti planoti, se nam pa z leve preklop pot iz Kriške planine in po njej skupaj nadaljujemo proti planini Koren. Pri smerokazu se moramo pa odločiti, ali bomo šli desno na planino Košutna ali pa levo na vrh Korena. Mi gremo najprej levo na vrh Korena, potem bomo pa videli, kam nas bo pot zanesla. V sencah je drugače kar nekaj snega, tako da nama mogoče z malincev uspe Reksa umavžati. Že vidimo konice kamniško-savinjskih dvotisočakov.
naj povem, da se danes ne bomo mogli pohvaliti z 2000-aki, ker je vrh Korena in vsi trije vrhovi, ki jih bomo danes obiskali, so par metrov pod 2000. Vrh Korena je 1999 metrov. Ful je pa toplo, inverzija je in je ful bolj toplo kot v dolini. Tako da, show time! Mi smo že na Kompoteli, the best razgledi. Za naš naslednji cilj, Mokrico, se moramo pa malo spustiti, namreč tamle dol je. The next day you called me up, you told me I'm your little buttercup. You came over and you fell into my arms. Well, I know what I feel, please tell me your love is real. You make me smile when I think of you. If I am down or when I am blue, I can't get enough. You make me happy, I feel so fine. Oh, how I wish that you were mine. I can't get enough. Hopeless lover. I woke up all soaked in sweat, with chills running down my neck. I'm going crazy from just the thought of you. A long blonde hair and your beautiful smile, your sense of humor makes it all worthwhile. Don't make me wait, it's not a funny game. You know just what I feel, please tell me your love is real. You make me smile when I think of you. If I am down or when I am blue, I can't get enough. You make me happy, I feel so fine. Oh, how I wish that you were mine. I can't get enough. Hopeless lover. Hopeless lover. A hopeless lover. Hopeless lover. You make me smile when I think of you. Naš zadnji vrh danes je osvojen, bomo kmalu videli. Ali bomo najdeli direktno pot, ki gre do Ovčarije, nemarkirana, pa pol do Medvedje jame, ali moramo iti pa do planine Košutne, pa potem mimo Dedca do Medvedje jame. Sporočim sproti. Mislim, da sem jo najdel, ampak 100% pa nisem. Malo bomo še šli, pol bom pa ocenil, je ali ni. Mogoče je pa zdajle čas, da z Malinco izpolnava svoj čarobni načrt. Jasno, jaz rekel sem, saj ni strah iti v Medvedjo jamo, ko ima Malinco s sabo. Če je kakšen medved, prav Malinca, da ga v namahu. Papirčki morda. Tamle noci so ena luknja, vidim, še naprej.
pa kar naprej po nemarkirani poti do lovske koče nad Markovo ravnjo. Ljudje so pri koči, imel se kar čelko gor, ja, fino, no. No, v glavnem, ljudje so pri koči, pa še z enim psom, tako da se nismo nič drenali, pa ustavljali, sem mislil, da bomo še en droni naredili, ampak šibamo. Naslednji cilj, Markova raven, pol pa dolina Korošice do Bistrice. Lepa, umirjena potka, zelo malo verjetnosti, da bomo koga srečali. Edin, kar je zdaj jesen zasuta pejt z listjem, tako da je treba malo gledati pod noge. Z tega dela poti se ful lepo vidi Trzenik, pa Velika planina. Super, mi smo že pri gozdni cesti, zdaj pa še skromnih 5 km do avta, pa bo naš krog zaključen. Da še zaključimo, vse skupaj smo naredili dobrih 26 km, 1300 višincev, tako da ja, danes je bila kar dolga, fajn smo zmatrani, šibamo domov, malo pojest, malo počit, mi se pa vidimo drug teden. Čau!